Cái dôi viên chưa chung không anh lại kia phút mới có mấy phút ô hả anh bỏ mày hát lên Дүрэхгүй нэр дүрэхгүй. Ачаа тийм шүү дээ. Сэнгэн дүр ачаа. Эсвэл би хаа. Ахгүй яг гоо цаг. Аваа таа, аваа таа. Аа, аваа таа мөн. Тий. Чи данхаар авч байгаа л гэсэн. Ачаа. Яа мэн нэг том юм хөгч шүү дээ. Харин тий. Амри тийм шүү. Йог нь бай. Yeah.
Смотри, видишь? И кушает лотосик так. Вот. Лотосики малые. Mình lên trên ta mình hỏi nó vậy thật cũ nó miền này thật mình ai bỏ xe vào đi mơ mày mơ nó giả đá mơ rõ ngày mơ rõ ngày rồi quả anh mệt mơ